Nuinnarinermi tunisassiat annertusiartornerata avataaniillu tikisitat unammillernerata ataatsikkut sunniinerata kingunerannik nunalerinermi tunisassiat tunitsivissaqartinnerat ajornakusooriartulersimavoq. Ajornartorsiutit taakku piviusuupput, uagunngitsunillu aaqqinneqarsinnaanngillat. Landskarsi akileraartartut, akitsuutit pigisartullu piumaffigiinnarsinnaanngilagut ajornartorsiutigut iluarseqqullugit. Uagut nammineq qanoq iliuuseqartariaqarpugut? Uagut nammineq qanoq iliuuseqartariaqarnerput aamma ukiuni kingullerni suli sakkortusarneqarpoq. Nunatta nunani tamani niuernermi isumaqatigiissutinut, soorlu WTO-mi pisussaaffeqarneratigut. Tapiissutinillu aallersinnaanerup killeqaliinerani annikillisarneqartariaqalerneratigut. Tunisassiat akisuallaarpata aki naleqquttoq tikinniartariaqarparput. Tunisassiat pitsaassusiat naammagineqanngippat naleqqussartariaqarparput. Nioqqutissiat suliareqqinneqartarnerat annikippallaarpat suliareqqiineq annerusoq naleqquttorlu nassaariniartariaqarparput. Tunisassiornermi aningaasartuutit annertuallaarpata annikillisartariaqarpagut. Aningaasatigut inuussutissarsiutip tunniuttagai annikippallaarpata tapertassatsinnik allaalluunniimmi taarsiullugu inuussutissarsiutissamik ujarlertariaqarpugut. Tamakkuupput nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit ataatsimiittarnerini akulikilliartuinnartumik oqaatigineqartartut aammalu pissutaasut ataatsimeersuarnerup matuma aallartikkaluttualersup piviusunngorneranut. Marsip 16-ianni 17-iannilu Narsarsuarmi nunatsinni savaateqarneq nunalerinerlu pillugit isumasioqatigiinneqarpoq. Tassanilu paasissutissarpassuit saqqummiunneqarput. Paasissutissat inuiannut soqutiginaateqarluinnartut. Ukiut qulit kingulliit ingerlanerini nunatsinni savaateqarneq nioqqutissiornikkut siuariarfiorujussuarpoq. Tassami savaaqqanik nioqqutissiorneq marloriaatingajanngorluni 70 procentit sinnerlugit qaffariaateqarsimavoq. Ullumikkullu savaaqqat ukiumut 24.000-it nioqqutissiarineqarsinnaalerput. Nunatsinni savaaqqat savallu 17.500 ukiumut nerisarpagut. Taamaasillunilu nunatsinni savaaqqat nioqqutigineqarsinnaasut amerlavallaalersuttut oqaatigineqarsinnaavoq. Ullumikkullumi Neri A/S-imi savaaqqat tunineq ajulikkat 3000-inngorsimapput. Qiviariartiguli qanoq savaarartortiginerput. Agguaqatigiissillugu inuup ataatsip ukiumut 4,3 kilomik savaarartortarpoq. Ukiumut ataasiakkaarluta nerisartakkagut qiviassagutsigit savaarartornerput annikeqaaq. Tassa imaappoq nunatsinni inuup ataatsip ukiumut 500-600 kronit savaararsinerminut atortarpai. Assersuutigalugu oqaatigineqarsinnaavoq Islandimi inuup ataatsip ukiumut savaaqqat neqaa 25 kilo nerisaraa. Taamaammat nunatsinni savatornerulernissarput anguniarneqartariaqarpoq savaaqqat nioqqutissiarineqartartut tamakkerneqartalissappata. Siullermilli savatuumanerup agguataarnera qimerluulaariartigu. Tupinnanngitsumik kujataamiut savatorneroqaat. Narsarmiut Qaqortormiullu savatornerpaajupput. Kommuneqarfinni taakkunani agguaqatigiissillugu inuup ataatsip ukiumut 8 kilo savaarartugarisarpaa. Nuummiut Maniitsormiullu savaarartorneq sungiusimannginnerugaat. Tassami illoqarfinni taakkunani ukiumut inuup ataatsip nerisartagaasa 4 kilo inorpaat. Tamanna eqqumigineqarsinnaavoq. Tassami nunatsinni inoqarnerpaajullutillu aningaasarsiorfiunerpaapput. Paamiut Sisimiut Aasiaat Ilulissat Qasigiannguillu savatorfiunerulaarput. Tamaani agguaqatigiissillugu inuup ataatsip 4,5 kilo nerisarpaa. Assersuutitut taaneqarsinnaavoq Nuummiut nunap sinneranisuulli savaarartortigileraluarpata taava savaaqqat tunineqartartut 3000-inik amerlissagaluartut. Nunatsinnilu pisisartut ukiumut 2 kilomik savaarartorneruleraluarpata savaaqqat nioqqutissiarineqartartut tamakkerneqartalissagaluarput. Savaaqqap neqaa niuertarfinni pisiarissagaanni tamanna inummut ataatsimut ukiumut 200-300 kroninik naleqartussaavoq. Ilaqutariinnullu ataatsinut 1000 kronit missaannik naleqartussaavoq. Soormiuna taama savaarartunngitsigisugut? Tassavat pisiniarfinni pisiarissallugit akisuallaaqaat ullumikkut, taanna aallaavigalugu maani timersuarnermi peqataasimavunga tunuliaqutaralugu, imannallu isumasioqatigiinnerup iluani arlaatigut saqqummersut isummat assigiinngitsuninngaanniit aallaavigalugu isummerniarsarisimavunga. Tassa massakkut savat amerliartuinnartut arlaatigut aaqqiiffigilluinnaqqissaartariaqaramik siunissami nammanneqarsinnaasumik tamani. Akisuallaaqqat akikinnerusuuppata pisinerusassagaluarpugut. Akulikinnerusunik. Mamaqigamik. Uanga isumaqarpunga ullutsinni savaaqqap neqaa akitseriartuinnartut. Akikinnerusuuppata ima pissartui amerlanerissagaluarput. Savatortarpisimi? Ilartarpissi. Savanngersuulluni savat maani pisiassat akissusaqaat. Savaannarnik inuussuteqalissagaluarpugut immaqa akikillinerusuuppata. Amerlanerimmi taama akissappata tupigusuutissaanngilaq. Naatsorsueqqissaartarfiummi 1999-imi misissuinerani paasineqarpoq pisisartut affaasa savaarissannginnerminnut akisuallaarnerat patsisigisaraat. Niuertarfimmi qimerlumineq 20 centimeterinik takissusilik kiilumut 130 kroneqarpoq. Qimerlumerngit siatassiat kiilumut 139 kroneqarput. Imaluunniit savaaqqap quttoraa illinnavissoq 2,5 kilo 285 kronileqqaarlugu aatsaat angerlaassinnaavarput. Savaateqarfinniit savaaqqat Narsami toqoraavimmut assartorneqarneri Neri A/S-ip akilertarpai. Savaatillit Namminersorluartut Oqartussaniit siorna kiilumut 12 kroninik tapiiffigineqarput. Taamaasillutik savaaraq kiilumut 48 kroninnassutigalugu. 1999-imi Neri A/S-ip savaaqqat neqai kiilumut 36 kronilerlugit savaatilinniit pisiariortorpai. Savaaqqat Neri A/S-ip toqoraaviani uullineqarlutik aggorneqartarput. Aggukkat assigiinngitsut 13-it niuertarfinnut nuisinneqartarput. Taakkualu saniatigut uummatit, tiguit, tartut, kanajaatit niaqullu aamma nioqqutigineqartarlutik. Neri A/S-ip nioqqutissiornermini aningaasartuutini matussusertariaqarpai. Toqoraaviullu ingerlanneqarneranut, maskiinanut, ikumatissanut, sulisunut, nioqqutissanik inerisaanermut iluanaarutissallu matussuserniarlugit savaaraq agguaqatigiissillugu kiilumut 67 kronilerlugu tunineqartarpoq. Tassani savaaqqap akeqqaava 86 procentinik akisunerulersimavoq. Neri A/S-ip savaaqqat assartorneqarneri aamma akilertarpai. Niuertut savaaqqat pisiarisamik quersuarmiinneri, qerititsivimmiinneri, tuniniarnerinut allatigullu aningaasartuutitik matussusertussaavaat. Niuertarfinni qerititsivinnut pinerminni savaaqqat neqai assigiinngitsuukkuutaarlutik aggorneqarsimasut agguaqatigisitsinermi 98 koruuninik akeqalersimapput. Tassa savaaqqat akeqqaavinut naleqqiullutik 62 koruuninik akisunerulersimallutik. Miserratigineqarsinnaagunanngilarlu savaaqqat neqai nioqqutissiat pitsassuit akisunertik pissutigalugu pissagissaarnerusunit pisiarineqarnerummata. Akisuallaarnertillu pissutigalugu pigissaannginnerusunit nerineqaqqalaartorujussuummata. Savaateqarneq nunatsinni inuussutissarsiutinut allanut naleqqiutissagaanni annertuujunngilaq. Tassami ilaqutariit 55-iinnaat savaateqarfinni 61-ini nunalerineq savaateqarnerlu inuuniutigaat. Taamaakkaluartoq inuussutissarujussuaq pilersittarpaat. Nunalu atorneqarani uninngaannartussaagaluaq inerisarlugu inuussutissanik pilersitsivigisarpaat. Nunap aningaasarsiornerata sinneranut savaateqarnermi aningaasat pilersittakkat amerlanngillat. Tassami ukiumut nioqqutissiornermi niuernermilu tamakkiisumik 30 millionit missaat ukiuni kingullerni kaaviiaartinneqartalerput. Savaateqarfiilli aningaasarsiornikkut qanoq inissisimappat? 1994-imi ilaqutariit savaatillit 71-iusut 17 millionit missaat isertitarisimavaat. 1998-imilu savaatillit ilaqutariit 66-iinnanngorsimasut tunisinerminniit tapiissutinillu isertitatik 21 millioninut qaffatsissimavaat. Qaffariaateqarnermut savat marlulisitsisartut amerliartornerat pissutaasunut ilaavoq. Ilimagineqarportaaq narsaatit alliartorneri naatittakkallu pitsanngoriartorneri aningaasarsiornermut aamma iluaqutaasut. Assersuutigalugu taaneqarsinnaavoq 1995-imi iligarsuit savat ukiuunerani nerisartagaasa 33 procentiinnaat nunatsinni naatinneqartarsimasut 1999-imi 54 procentinngorsimammata. Narsaatillu 1999-imi 800 hektarit sinnersimavaat, 1990-imut naleqqiullugit marloriaammik annertunerulersimallutik. Savaateqarfiit tamakkeraanni isertitaallu agguaqatigiissillugit ilaqutariit ataatsit ukiumut 103.000 kronit missaat isertittarpaat. Soorunami savaateqarfiit amerlanerusunik piaqqiortitsisartut aningaasat amerlanerusut kaaviiaartittarpaat. Amerlanertigullu tamakkua aaqqissuulluagaanerusumik sulinertik ingerlattarpaat. Savaateqarfiit 600 sinnerlugit piaqqiortitallit marlussuinnaapput. Taakkualu tamakkiisumik 1,6 millionit 1998-imi kaaviiaartippaat. Agguaqatigiissitsinermi ilaqutariit ataatsit 418.000 kronit missaat kaaviiaartippaat. Aningaasartuutinut, attartukkanut taarsersuinernut, nalikilliliinernut, akilerarutinullu akilereernermi ilaqutariit ataatsit 136.000 kronit akissarsiarisimavaat. Ilaqutariit 200-niit 300 tungaannut piaqqiortuutillit agguaqatigiissitsinermi 50.000-it 60.000-illu akornanni namminneq akissarsiassamittut isertissimavaat. Tassa savaatillit akornanni aamma isertitatigut angusat assigiinngiiaartorujussuupput. Nalunaarusiarlu una nunatsinni nunalerineq tunisassiat unammillersinnaalernissaannut aqqutissat. Naapertorlugu savaateqarfiit Narsap Kommunianiittut inerisumaneroqqaat. Tamaanimi sivisunerpaamik kinguaariit inerititsiartorsimapput. Kiisalu angallannikkut periarfissagissaarnerullutillu siunnersorteqarfinnut qaninnerunerat apeqqutaalluinnarpoq. Ataatsimullu isigalugu savaatillit amerlanerpaartaat aningaasarsiornikkut ajunngitsumik ingerlasut nalunaarsorneqarsimavoq. Ilaqutariit 15-it savaateqarfii pitsaavallaanngitsutut ingerlasutut nalunaarsorneqarsimapput. Allaallu aningaasarsiornikkut imminnut akilersinnaanngitsutut taaneqarsimallutik. Inuiaqatigiit sinnerini inuit isertittagaannut savaatillit isertittagaat nallersuutissagaanni savaatillit annerusumik isertitsineq ajorput. Soorunami ukiorpassuit sulinerminni nalilinnik peqalersarput. Soorlu atortunik, narsaatinik, savat inaannik, illunik assigisaannillu. Tamakkualu utoqqalinissaminnut pissamaatigisarpaat. Savaaqqanik nioqqutissiornermi pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnarput sulisartut. Ukiut tamaasa toqoraanerup nalaani sulisartut 70-it missaat qaammatini marlussunni sulisorineqartarput. Ukiorli naallugu sulisorineqarsinnaaneq ajorput, nioqqutissiorneq ullumikkutut aaqqissuussaatillugu. Tassa nioqqutissiassanik suliareqqiineq annertunerulertariaqarpoq inuit amerlanerusut ukioq naallugu sulisalissappata. 1998-imi Neqi A/S-ip ukioq naallugu sulisartut 12 missaat sulisussanngorlugit aallartitsigaluarpoq. Tamannali iluatsinngitsoorpoq aningaasassaaruunneq pissutigalugu. Ullumikkullu sulisutuaapput qaammamusiallit qallersuutinillu nioqqutissiorfimmi sulisut. Neqi A/S suliffik SIK immikkoortortaqarfianinngaanniit isigalugu suliffik ilaasortatsinnut erloqassunnartarpoq. Imaakkami suliffik uneqattaarluni ukiumut ingerlasuugami. Ilaannikkullu una unittarnera ukiumi ukiumut ingerlanera annertusiartorluni assersuutigalugu ukiarmi unitsitsimmat tusanngilarput. Ilaasortatta ilaa iserpoq. Oqaluttuarnialerpoq soraarsitaallutik. Taava allagarsiallu atuartippaa aatsaallu uagut paasillugu. Taamaattumik sapinngisamik piarnerpaamik qisuariarfigisimavaa Neqi A/S allaffigalugu, ilisimatinneqarsimannginnerput naammagittaalliutigalugu taama sulinermi annertuumik unitsitsinermi uagut arajutsineqartarnerput qaqutigoortuugami. Suliffeqarfiit allat taamaaliornermi nalunaarfigisarmatigut. Taamaattumik qisuariaatiga taanna tigusimavaa imaattoq. Oqarlutillu utoqqatserpugut ilissinnut nalunaarutiginnginnatsigu. Ataguli ataatsimeersuarneq uterfigilaariartigu. Har typisk en betydelig ringere bruttoavance på de grønlandsproducerede fødevarer, og det er altså i størrelsesordenen 10 til 15%. De tjener mindre sammenlignet med den bruttoavance, vi har på importerede produkter. Derfor, det her Niuertut sinniisaasa isumasioqatigiinnut oqaluttuaraat savaaqqat neqaasa nioqqutigineqarnerini bruttoavancertik, tassa aningaasartuutit suli akilernagit iluanaarutissartik 20%-it missaannaanniittartoq. Tamannalugooq pissutigalugu iluanaarutissaagaluatik 3,5 millioner kronit missaanniittut annaasarlugit. Nalunaarusiami aamma allassimavoq niuertut savaaqqanik nioqquteqarnerminni agguaqatigisitsinerminni kiilumut 72 kronit 73 kronillu akornanni akeqartitsisut. Neqi A/S-ip savaaqqanut aggoriikkanut, niaqunut tingunnut tartunullu niuertarfinnut tunisigaangami akigititai immikkoortiterlugit agguaqatigiissillugit naatsorsorpagut. Takuarpullu kiilumut 67 kronilerlugit tunisarai, tassa agguaqatigiissitsinermi. Taamaasillutik bruttoavanciat 46%-it missaanniippoq. Savaaqqat neqai aggukkat tamaasa niaqut tinguillu niuertarfinni akii misissoratsigit takuarput agguaqatigiissillugit 98 kronilerlugit nioqqutigineqartartut. Tassa bruttoavanciat 20%-iunani 31%-iuvoq. Erseqqissaatigissavarput naatsorsuinitsinni Akit Neri A/S-ip niuertunut akigisaqarnermini akigititai aallaavigigatsigit. Tassalu niuertarfinni akigititaasunut naleqqiullugit. Tassa pisisartut akiliutigisartagaat. Oqanngilagut Neri A/S iluanaarujussuartartoq. Tassami tuninngitsuukkani ajunaarutigisarpai. Aamma oqanngilagut niuertut iluanaarujussuartartut akigititaalliuna saqqummiutiinnarimut akillu saqqummiunneqartut nunatsinni niuertut tamarmik atorpaat. Kisitsisilli saqqummiussagut nalunaarusiami oqaatigineqartuniit qaffasinnerupput. Soorunami kukkussuteqarsimasinnaavugut. Taamaasimassappalli annikitsuinnaassapput. Pisariaqassappallu naqqiuteqassaagut utoqqatsisseqarlutalu. Aallakaatitassiap aallartinnerani oqaatigaarput Neri A/S-imi savaaqqat 1999-imi tunineqarneq ajulersut 3000-iusut. Taakkua maanna tunineqareersimalerput. Neri A/S-imi siulersuisut annilaangatigaat savaaqqat uninngasut amerliartuinnarnissaat. 2000-illu aallartilaarnerani savaaqqat 90 tonsit Qallunaat Nunaannut siulersuisut aalajangernerat naapertorlugu nioqqutigineqarput. Tassa savaaqqat 5700 missaat. Taakkualu kiilumut 35 kronilerlugit tunineqarsimapput. Neri A/S-illu niuerneq taanna millioninik ataatsimik ajunaarutigissagaa Neri A/S-ip pisortaa Narsaq TV-mut oqarpoq. Neri A/S-ip naatsorsuutai qiviariartigit. 1996-imi 97-imilu 15.000-inik 71.000-inillu iluanaaruteqarpoq. 1996-imiillu 98-ip tungaanut kaaviiaartitai 18 millioniniit 32 millioninut qaffariarsimapput. Iluanaarutilli qaffariaratik ikilipput. 1998-imilu Neri A/S-ip 23.000-inik ajunaaruteqarluni ukioq naavaa. Savaaqqat neqai kiilumut 35 kronilerlugit Qallunaat Nunaannut akigineqartut nunatsinnut ajunaarutaassapput. Apeqqutaalerporlu kingorna avammut niuernermi akit qaffatseriarneqarsinnaanersut imaluunniit savaaqqat akii eqqarsaatigalugit nunarput imminut parnaaruttuunnginnersoq kingorna iluarsineqarsinnaanngitsumik. Aammami aperisoqarsinnaavoq sooq nunatsinni savaarartorneq qaffassarumallugu maani akit appartiinnarneqarsimannginnersut. Nioqqutissiornerullu iluani niuertullu aqqutigalugit savaaqqat pisisartunut apuutinnginnerminni akiisa qaffakkiartorneri qinerlooraanni pasitsaanneqarsinnaanngitsuunngilaq akinik nalimmassaanissap pisariaqalivissimanera. Aammami nunatsinni peqqinnartunik nerisaqarnerunissarput pillugu ersarissumik anguniagaqarnissaq pisariaqariartuinnarpoq. Narsarsuarmi isumasioqatigiinnerup naanerani nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit ataatsimiinnerminni suleqatigiinnik piaartumik isumaliutissiissummik saqqummiisussamik pilersitsipput. Taakkualu maajimi saqqummiussassaasa ilagissagunavippaat savaaqqat akiisa minnerpaamik 20 procentinik akikillineqarnissaannut aqqutaasinnaasunik siunnersuutit. Ilaatigummi peqataasunit oqaatigineqareerpoq Savaaqqat Neqi A/S-imut apuunnerminni immikkut 10 kronimik tapiiffigineqartalersinnaappata akit pisisartut artunngisaannut appartinneqarsinnaasut. Naggataagut eqqaaneqarsinnaanngitsuunngilaq Islandimi savaatillit savaaqqanik tunisinerminni naalagaaffimmiit kiilumut 20 kronit 22 kronillu missaannik tapiiffigineqartarnerat. Qularutissaanngilarlu savaaqqat akii niuertarfinni appartinneqarsinnaappata savaaqqat nunatsinni nioqqutissiaarneqartartut 24.000-it nungunneqartalernissaat allaammi nioqqutissiornerup qaffanneqartariaqalernissaa pisariaqalersinnaavoq.